Эсендә нимә бар икән? Ярай, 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 ярай. Быныһы булды, булды. Был бур минең шкафта? Алай да минең шундай иҫке табам бар. Ярай. Минең дуҫым. Һин кем? Һиңә бында нимә кәрәк? Мин һиңә насарлыҡ теләмәйем. Мин тик үҙемдең хистәремде белдерергә килдем. Сәләм. Хәлдәр нисек? Минең исемем Фәттах. Һәм мин һине кәләш итеп алырға килдем. Ризаһыңмы? Ниндәй тағы Фәттах? Ниңә мине алдайһың? Алдамайым, алдамайым. Алдайһың? Туҡта. Мин бит һиңә балдаҡ алып килдем. Һәм ул минең сумкала ята. Ҡайҙа, ҡайҙа минең сумка? Ярай. Быныһы шулай ти. Һин барыбер алдаҡсы. Нимә? Эйе. Юҡ! Туҡта, туҡта, туҡта. Ҡара, мин бер ниндәй ҙә бурға оҡшаманым. Мин хатта һинән туҡмалып шкаф эсендә бикләндем. Кәрәкһә шкаф эсендә генә түгел, Фәттах бәғерем. Мин һине ер аҫтына үҙ ҡулдарым менән күмеп ҡуясаҡмын. Әйҙә тынысланайыҡ. Барыһы ла яҡшы бит. Ә һин мине хәҙер ысҡындыраһың, һәм беҙ матур итеп һөйләшәсәкбеҙ. Ысҡындырмайым. Һәм бел, мин һинең бер ҡасан да кәләшең булмаясаҡмын. Юҡ! Ярай. Шулай ҙа мин беләм, нисек һинең йөрәгеңде яуларға.